Pozdrav! Ja sam Ivana Avramović, logoped i Martemeo praktičar. U današnjem videu ću govoriti o razvoju govora, jezika i komunikacije, ali glavni akcenat stavljam na uzrast do godinu dana, zapravo na razvoj neverbalne komunikacije i pojavu i razvoj komunikativnih gestova. Ovaj period je veoma značajan jer se u njemu postavljaju temelji i baza za dalji razvoj govora i jezika kod dece, a vrlo često roditelji nemaju dovoljno informacija na što bi trebalo da obrate pažnju i šta se to očekuje u komunikativnom smislu na uzrastu do 12 meseci. U ovom periodu roditelji se bave motoričkim razvojem dece, znaju da treba da obraćaju pažnju na to kako dete podiže glavu, da li je ušlo u položaj sedenja, kako stoje stvari sa puzanjem, prohodavanjem i u toj oblasti poznaju neke norme i postavljaju pitanja na planu motornog razvoja dece, ali što se govora tiče, roditelji najčešće počinju da postavljaju pitanja o razvoju govora između prve i druge godine života deteta, jer se prve reči očekuju na uzrastu oko godinu dana, a između prve i druge godine se intenzivno bogati vokabular. Ova informacija je već poznata roditeljima, te oni obraćaju pažnju da li se kod njihovog deteta pojavila prva reč i šta se dalje dešava na planu govora. Ja bih voljela da vam danas kažem koji su to gestovi koje bebe počinju da koriste na uzrastu pre prvog rođendana, a koji ih vode ka progovaranju. Beba komunicira sa roditeljima, mi kažemo od rođenja, najpre sa mamom preko hranjenja i dojenja ostvaruje prve komunikativne veze, a kasnije beba svojim telom, glasom, izrazom lica takođe poziva u kontakt i zadržava roditelje u istom. Što se samih gestova tiče, njihov ekspanzivan razvoj kreće od 9. meseca života bebe i to su zaista već komunikativni gestovi koji služe da prenesu bebinu želju sagovorniku i da sagovornika uvedu u komunikaciju i zadrže u njoj. Oko 9 meseci gest koji se kod beba javlja se zove gest uzimanja i obratite pažnju da li vaša 9-mesečna beba ima motoričku spretnost šake da nešto što želi uzme. Ovo je takođe i komunikativni čin jer ona u momentu kada svojom šakom posegne za onim što želi i uzme i dohvati ono što želi, ona vam je i poručila šta je to njena želja. Ja vam predlažem da na ovaj gest odgovorite, da budete prisutni dok to beba radi i da joj imenujete ono što se dešava. U tom momentu imenujte bebinu želju. Želiš to, uzela si kocku, uzela si zvečku. Dakle, ono što je uzela i što je poželela, bilo bi dobro da joj imenujete, da joj poručite šta ta njena akcija znači. Kako se ova situacija bude ponavljala i kako vi uvek na isti način budete verbalno pokrivali ovu situaciju, beba će razumeti da ona šalje poruku i da ona ima mogućnost da vam prenese sopstvenu želju i da vam prenese značenje onoga što je ona u tom momentu poželjela. Tako je vodite ka komunikaciji, tako ostajete sa njom u komunikaciji i zadržavate je u komunikativnom činu. Ovo su važni momenti i bilo bi dobro da ih iskoristite, da ostanete sa bebom u komunikaciji. Nakon gesta uzimanja, koji je prvi, biološki nam je važnije da uzmemo ono što nam treba, a kasnije nastupa gest davanja. Beba je nakon što je savladala gest uzimanja, počinje da osvaja gest davanja. To je moment kada roditelji pruže ruku da od bebe nešto zatraži, a ona razume da pružena ruka sagovornika znači da u nju nešto treba dati. Pa onda u tom momentu ono što beba drži u ruci, ona predaje roditeljima i u tom momentu shvata značenje gesta davanja.